Asia, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak, Johan a tumpi 16, a fate 29 ihsin 33 tiang. Cun a dungthluntu pawl in a hnenah, "Atu ahcun tahṭhimnak telh loin lailan tein in sim ruangah ziang hmuahhmuah theitu na si ti kan thei zo. Curuangah thu kan lo suh rero a ṭul nawn lo. Cumi in Pathian hnen ihsin a rami na si ti kha in zumter zo," tiah an ti. Jesuh in, "Atu ah in zum ngaingai maw? Nan zate in ṭhendarh ṭheh nan si ding ih nan inn ciar ah nan tlung ding. Keimah te lawng in tan tikcu a ra thleng ding. A si, atu a ra thleng zo. Sikhalsehla Pa ka hnen ih a um ruangah keimah lawng ngaingai cu ka si lo. Keimah thawn nan pehzom awknak thawngin hnangamnak nan ngah theinak dingah hi thu hi ka lo sim. Leilung in harsat tuarnak a lo pe ding. Sikhalsehla nan ralṭha uh, leilung cu ka neh zo," tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. cun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Tuihni ih Gospel kan siar dingmi cu Gospel John bung 16 cang 29 ihsin cang 33 tiang a si ding ih kan thulu ah keimahte lawng in tan caan a thleng leh ding timi a si ding. Bawipa Jesuh cu Pathian a si vekin a cang lai dingmi ziangkim hmutu le thei thluhtu a rak si ih, a rei hlanah amah kaitu ding ralhrang an rak thlen tikah a dungthluntu pawl in an phatsan ding ih an tlansan ṭheh ding ti a rak hmuh cia tikah a thupte in ṭong suak loin a tuar cu a har zet ko ding. Asinain Jesuh cun thinlung pacang zetin a dungthluntu pawl cu thu a rak sim hai. Nan ṭulsammi pawl tla keimah ih hmin in ka Pa hnenah rak dil uh, ka Pa in a lo duhdawt zet a si. Nannih khal in kei hi in duhdawt a si. Pa hnen ihsin ka rat tla nan rak zum ih ruangah ka Pa in a lo duhdawt zet a si timi pawl a rak sim hai tikah, dungthluntu pawl khal cun lungawi zet le thatho zetin an Bawipa ih hnenah cun, "Nang cu ziang hmuahhmuah thei thluhtu na si, curuangah Pathian hnen ihsin a rami na si ti in rak zumter zo a si," tiin an rak ti ve. Cutikah Bawipa Jesuh khal cun, "Kan lo zum a si," an timi cu caan remcang le caan ṭha ah ruat in a ra thleng dingmi a tuarnak ding pawl le a dungthluntu pawl hnenah a phuangsuak aw. "Nang cu Pathian hnen ihsin a rami na si, kan lo zum," an rak ti tikah Jesuh in, "Nan thungai a si maw? Atu ah kei hi in rak zum ngaingai maw?" a ti ih, cu ṭheh in Jesuh cun, "Nan zate in ṭhendarh ṭheh nan si ding, nan inn ciar ah nan tlung ding. Keimahte lawng in tan tikcu le caan a ra thleng ding e," a rak ti. Dungthluntu pawl cu kanmah vek minung an si ih, minung cu atu le atu thil umdan zoh in a tikcu le caan thlir ih thinlung a thleng aw leuhleuhmi kan rak si. Cuti vek ih Jesuh ih a rak sim cia vekin a tikcu le caan cu a rung thleng ngaingai tikah dungthluntu pawl cu an zumnak parah, an thutiammi parah an ding hnget thei nawn lo ih an Bawipa cu an rak tlansan ngaingai ih cutin an Bawipa Jesuh Khrih cu amahte lawng ṭanpitu zohman nei loin a rung tang ngaingai. A kiang le a kap ah minung tampi an um ko nain Bawi Jesuh a rak zoh vivo hai tikah amah ih lamṭangtu zohman an um lo ih amah thattu ding le amah ih ral pawl lawnglawng in an rak kulh thluh kha a hmu. Minung hi kan ṭongkam vekin le thukam kan tuahmi parah kan ding ngam ngaingai lo ṭheu ih Pathian kan zum kan ti rero khalle ziangmaw caan te ah kan phatsan caan hi a rak um ṭheu. Dungthluntu pawl san ahcun Pathian an phatsan dan ah ṭihphannak ruangah Jesuh an phatsan ih Jesuh amahte lawng an rak tanta. Asinain kannih san ahcun ṭihphannak ruangih Jesuh phatsantu hi kan tam lo tla a si men thei, ziangahtile cumi lai vekin hremnak a um lo ruangah a si. Asinain pumpak hlawknak duh ruangah maw, innsungsang nomh duh ruangah maw, asilole hminthan duh ruangah maw, lamzin a phunphun in Jesuh phatsantu hi cu kan rak tam ziar tla a rak si men thei. A hrekkhat cu thinheng ruangih Jesuh a fehsantu le a ngolsantu tla kan rak um men thei. Himi hi leilung tlun milai ih kan thinlung umdan cu a rak si ko. Himi hin rinsan kan tlak lo zia le kan zumnak parah kan ding hnget ngaingai lo ti langternak tetti pakhat a rak si. Asinain kan Bawipa Jesuh cun amahte lawng ih a rung tan khalle a Pa a phatsan lo ih, kannih khal in phatsan lo ih, Pa ih thu a lunnak parah a cem tiang a tuar suak ih a rinumnak a langter. Himi hin ziangmi in rak zirh bet ti le Pathian cu a thukammi, a balsal dah lomi Pathian a si ih a thutiammi vek cekci in tuahsuaktu Pathian a si. A duhdawtnak hi kumkhua in a hmun ih thinlung ṭhukṭhunnak zianghman um loin kan nunnak zate in rin ngam dingah a tlak a si timi tla in rak zirh bet. Cuihsin Jesuh in amahte lawng a tan hmanah a ralṭhatertu pakhat le cu leilung tlun ih milai pawl hi runsuah tengteng a duhmi in a thazaang a cakter. Kannih khal in kan ruah ringring dingmi cu kei hi ṭhathnemnak nei lo le misantlai lo te ka si ko nain Jesuh ih thinlung le mitthlam ah a cuang ringringtu ka rak si. A duhdawtnak sungah ka um timi hi kan thin sungah caam ringring sehla, Jesuh in in phatsan siang lo vekin kannih khal in phatsantu dinhmun ih kan thlen lonak dingah thlacamnak thawn thazaang kan lak thei ringring hi a ṭul. Leitlun thilri pakhatkhat ruangah Jesuh amah lawng kan tanta pang maw? Kan tisa ih duhmi diriamter duh ah Jesuh amah lawng kan tanta pang maw? Timi hi kan thin sungah caam ringring sehla, cumi in kan nunram ah lam in hruai vivo ding. Cuihsin Jesuh in, asinain ka Pa ka hnenih a um ruangah keimah lawng ngaingai cu ka si lo ve, a rak ti. Jesuh in a Pa cu a rinsan ih a thu khal a ngai. Cuihsin a tangta bik ih kan siarmi cu Jesuh in leilung in harsatnak tampi a lo pe ding nain nan ralṭha uh, leilung cu ka neh zo, a ti. Jesuh rinsan in a neh ciami hmunram ih a tlanglengmi kan si timi ruat in amah hi kan tlaihsanmi si hram sehla, amahte lawng kan tanta siang lo pei uh. A simtu le a ngaitu kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Bawipa ih hruainak theithiam lo in maw? Bawipa ih hnenah vuivainak thu ka sim. Bawipa cun ka ṭhat lonak ding a tuah dah lo. Ka ṭhatnak ding ih khua khangtu. Vanduai zatlaknak a hung thlen cun Pathian camsiattu Job nupi a lang. Bawipa cun tuarnak pe ding malsawmnak tam sin hmuhter in duh. Tuarnak cu zumtu ih lungtang, duhdawttu ih hmelmawi lam fiangtertu. Tuar ding tlak ih ruat kan si, Bawipa hnenah lungawi thu sim sawn uh. Tuarnak hi a netnak a si lo, zumtu ih kan nek mawitertu an si. A lak in kan tuar men lo, kan hrangah Bawipa tumta mi a nei malsawmnak. Amen. Laicin senpi in theithiam lo in, hnamdang lakah sal bangin an zuar maw? Kawl Minung sualnak phunkim a pu, lungmawl an cing lomi hluan in maw? Cun khua nui lairelnak a hun thlen cu minung ruah ban lo pi in thu a thang. Thawngtla pa cu uktu bawi ah a cang. Bawipa ih khuakhan a mak tuk. Tuarnak cu zumtu ih lungtang, duhdawttu ih hmel lang fiangtertu. Tuar ding tlak ih ruat kan si hi, Bawipa hnenah lungawi thu sim sawn uh, unau. Tuarnak hi a netnak a si lo, zumtu ih kehneh mawitertu an si. A nakin kan tuar men lo, kan hrangah Bawipa tumtah mi a nei malsawmnak. Amen. A nakin kan tuar men lo, kan hrangah Bawipa tumtah mi a nei malsawmnak. Amen. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. May ni 18 ni cu a pakhatnak mithianghlim John ih puai ni a si vekin a thuanthu a tawi zawng in ka run sim ding. Pope a simi a pakhatnak mithianghlim John cu Italy ram Tuscany khuapi ah a rak suak. A kum nauhak te lai ah Rome ih puithiam tlawng ah a rak thleng. Kum 523 ah deacon ah Pope ih hrilnak a rak ngah. Cuih rei lo te ah Italy siangpahrang Theodoric ih palai sinak in Constantinople ih ram uktu siangpahrang Justin hnenah a va leng. Siangpahrang in a dungthluntu Arian pawl thleidannak in humhimsak ding a duh. Constantinople ih mino pawl in Pope cu an rak hmuak. Pope in Italy um Khristian pawl kha phuba laknak le Pathian thei lotu pawl ih nuntuzia pawl mal deuh dingah ram uktu hnenah zaangfah a rak dil. Asinain mithianghlim lam ih an theihmi siangpahrang Theodorus in a lung a kim lo ih Pope cu a rak rinhelh. Kum 526 ih a rak tlun ah Ravenna ih um thawng ah an rak thlak. Hremnak pawl ruangah ni rei lo te ah cuih thawng sungah cun a nunnak a rak cem. A pakhatnak mithianghlim John ih hmin a latu nan zaten Happy Feast Day tiah RVA Falam Service ihsin nan kut nem kan lo kai. Kei misual thi ding ih hlo zo hnu, sual rongbawl ih vakvai mi ka rak si. Ṭhatnak himnak nei lo kei misual, in tlen dingin Jesuh Khrih a rung ṭum. Ka thei fiang Bawipa ih duhdawtnak, nitin ka nunnak lam in hruaitu, thlah siang hlah nge in duhdawttu Bawi, dam sung rian hman ning, sam thei hlah nge in duhnak. Thiamnak le sannak leihlawn thilri ah nomnak hawl in vakvai mi ka rak si. Hmanseh ka Bawipa ih thihnak cross lawngah zaangfahnak ih kawhmi ka si. Ka theifiang Bawipa ih duhdawtnak, nitin ka nunnak lam in hruaitu, thlah siang hlah nge in duhdawttu Bawi, dam sung rian hman ning, sam thei hlah nge in duhnak. Dam sung ih nunnak le tangdornak thawn ka lo rian ding ih duhdawttu Bawipa. Thinsiatnak le harsatnak tong hman ning, ka nunnak ziangkim hi na ta a si.